Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku i zapraszam na unboxing kolejnego smartfonu. Jest to Honor P7 Lite, również oznaczany jako Huawei Go 5. I jak wspominałem w poprzednim filmie, telefon zadebiutował całkiem niedawno, 30 czerwca. Dzisiaj otrzymałem go na potrzeby testu. Dzisiaj zobaczycie jego unboxing, natomiast już niebawem będzie recenzja na kanale. Dlatego też zapraszam Was gorąco na ten film. I zobaczmy na początek samo pudełko, całkiem inna kolorystyka niż w przypadku prezentowanych wcześniej telefonów Honor. Może dlatego, że ten telefon został oznaczony jako Huawei Go 5, bo jak wiecie Honor jest dzieckiem marki Huawei i Honor P7 Lite i Huawei Go 5 jest to samo urządzenie. Tak się pudełeczko prezentuje, czerwona kolorystyka, Huawei, logo Huawei Go 5, jakieś tam kody kreskowe, numery e-mail, informacja o poszczególnych numerach konkretnego modelu. Dla mnie akurat przypadła wersja szara tego telefonu i zobaczmy, co znajduje się tutaj w pudełeczku. Mamy sam smartfon, do którego przejdziemy za momencik, pozwólcie. Mamy jakąś tam folijkę, która pewnie była wcześniej na ekranie wraz z jakimiś numerami e-mail. Następnie mamy jakiś Quick Start Guide, krótka instrukcja obsługi. Następnie mamy akcesoria. Co się znajduje w składzie akcesoriów? Mamy kluczyk do wymiany karty SIM w naszym telefonie. No tak wygląda standardowy jak w każdym telefonie, który taką funkcję posiada. No i z akcesoriów mamy adapter do ładowania, taki zwykły, najprostszy adapter Huawei oraz kabelek USB w kolorze białym. Mamy takie akcesoria i poza tym już nic więcej tutaj nie znajdziemy, więc bierzemy się za sam telefon. I co tutaj mogę na wstępie o nim powiedzieć? Logo Honor w dolnej części, na przedniej stronie, na wyświetlaczu telefonu. Tego nie było w poprzednich telefonach, jakie testowałem. Tutaj pewnie z racji tego, że jest to wersja Lite, czyli wersja nieco okrojona, i to logo się tutaj znajduje. Mamy wyświetlacz całkiem fajny, całkiem spory jak na wersję Lite. Mamy jakąś tam szufladkę na nasze karty SIM. Mamy aparat, czujnik, nie czujnik, przepraszam, tylko czytnik linii papilarnych. Mamy logo Honor z tyłu telefonu, diodę doświetlającą, przyciski wszelakie, regulacja głośności pewnie i włączanie telefonu. No i tutaj mamy oczywiście jacka, na dole standardowo jak w każdym takim telefonie głośnik, mikrofon i gniazdo USB. Włączymy go sobie, przeprowadźmy pierwsze uruchomienie. Honor Powered by Android. Oczywiście Emotion, mamy nakładkę systemową. Znajdźmy język polski, przeprowadźmy taką szybką konfigurację. Ja tu sobie pominę wszelkie niepotrzebne kroki. Oczywiście zgadzamy się na wszelkie regulaminy, odciski palca, na razie tego nie będę wczytywał, zrobię to sobie później na spokojnie. Konfiguracja pomyślna i zobaczmy, jak to mniej więcej wygląda, czy interfejs jest identyczny jak w każdym telefonie, czy też nie. No zobaczmy, no praktycznie taki sam interfejs mamy. Emotion niezmieniony jest praktycznie jak w każdym innym telefonie, nieco różnią się tylko ikonki, ale o tym będziemy rozmawiać oczywiście w recenzji tego produktu. Natomiast w tym filmie to już wszystko. Ja Wam serdecznie dziękuję za uwagę, zapraszam do subskrybowania kanału, do pisania komentarzy pod tym filmem. Dziękuję Wam za uwagę, do zobaczenia, hej!